Үтүө күнүнэн, оҕолоор! Ааспыт дьарыкка биһиги Роберт Шуман «Бастакы сүтүк» диэн айымньытын истибиппит. Оҕолоор, музыкальнай айымньы туруга хайдах этэй? Саамай сөп, биллэн турар, хомолтолоох. Өссө төгүл болҕойон истиэххэйиҥ эрэ Оҕолоор, бу айымньыны биһиги өссө төгүл истэн баран, композитор хомойуу туругун саамай сөпкө ойуулаабыт эбит диэн түмүккэ кэлэбит. Тоҕо диэтэр, музыкальнай айымньыны истэ олорон биһиги эмиэ хомойобут уонна санаабыт түһэр. Оҕолоор, ааспыт дьарыкка биһиги өссө кимнээҕи кытта билсибиппитий? Музыка доҕотторо икки бырааттыылар кимнээх этэй? Саамай сөп мажор уонна минор. Мажор музыката куруук үөрүүлээх, санаа көтөҕүүлээх. Онтон минор музыката хомолтолоох уонна санаа түһүүлээх. Оҕолоор, мин билигин эһиэхэ мажор уонна минор туһунан остуоруйа кэпсиэм. Болҕойон истиҥ. Арай биирдэ музыка дойдутугар икки бырааттыылар олорбуттар үһү. Икки музыка лааттара. Лаат диэн музыка туруга мажор уонна минор. Лаат мажор үтүө санаалаах, көрдөөх бэһиэлэй уол үһү. Хаһан да санаатын түһэрбэт, куруук үөрэ-көтө сылдьар. Кини табаарыһа күнчээн үһү. Кини бэйэтин туһунан маннык диир үһү: «Мин лаат мажорбун, үтүө санаалаах көрсүө уолбун». Онтон лаат минор хаһан да үөрбэт, куруук хомойо сылдьар үһү. Ытанньах былыччаанныын доҕордоһор үһү, кини бэйэтин туһунан маннык диир үһү: «Мин куруук хомойо сылдьабын, тоҕо диэтэр мин аатым, Минор». Кинилэр төһө да туруктара атынын иһин хаһан да этиспэккэ иллээхтик олорбуттар үһү. Биир үтүө күн икки бырааттыылар ойуурга сир астыы тахсыбыттар уонна мунан хаалбыттар. Минор барахсан ытыы-ытыы «Оо, муннубут, бүттүбүт, суолбут көстүбэт» диэхтээбит. Онтон мажор буоллаҕына үөрэ-көтө «Санааҕын олох түһэримэ, доҕор, хомойуон оннугар ырыаҕын ыллаа» диэбит. Онуоха минор хомойуулаах, санаа түһүүлээх ырыатын ыллаабыт. Кинини кытта оннооҕор ойуур санаата түспүт, сайыҥҥы ойуур өҥнөрүн минор ырыатыттан хомойон барытын хараҥа өҥҥө кубулутан кэбиспит. Чыычаахтар кэрэ ырыалара чуҥкуйбут, оннооҕор сып-сырдык күнчээн былыт кэннигэр саспыт. Барыта хабыс-хараҥа буолан, дьиэлиир суолу көрдүүргэ ыарахан буолбут. Итини истэн баран мажор «Суох, доҕоор, итинник сатаммат» диэбит уонна үөрүүлээх бэһиэлэй ырыатын ыллаан киирэн барбыт. Маннык көрдөөх ырыаттан ойуур санаата көтөҕүллэн уһуктубут, күнчээн былыт кэнниттэн тахсыбыт уонна чыычаахтар мажору кытта тэҥҥэ ыллаһан барбыттар. Бу курдук көрдөөх ырыалаах, дьиэлиир суолларын булан, дьиэлэригэр тахсыбыттар. Оҕолор дьиэҕитигэр мажор уонна минор уруһуйдарын манан дьарыкпыт түмүктэнэр. Көрсүөххэ дылы!